Ang ni jibo songsaro kunu somoi mai kosto niya. Kono borok no ang ni jibo kosto niya. Phungni mai chajakya khwna jeno log logi khaprum thikya. Bung ani jibono borok jiti saka kunu somoi mo hai nukya. Borok nugwi ang khna thukha. Mane borok suda dang na nili biling na nukya khne borok nugwi pura hopung nugwi thaliya. Hopung nugwi thaliya amang jibalo bo de de ya. Ani mo, ani baba. Sagra nini logi song tamni bagwi o swngcharo yakar thanai nangkha bo bai. Sorgo kam khaio. Bo sorgo kam khaimani. Phung 6ta o thangmani. Horo se khobor mano. Horo khobor mano. Thwima khe buphuru thwiwi khnakha. Buphuru bo ghotona wngkha samiya 5ta dige wngkha nang bui bui. Bo jaga o samung khaina thangmani abo? Gormai road to. Gormai road to. Hwnkhe tabuk nini nukhungo nini cherai khonai rok khe to tong? Cherai duijon tongo. Masa ang bukrajwk bo. Hor chor nogo. Sosoro tei kebo kwrwi, ang kunu sana bo kwrwi, ang je thwiya sani bwsani pore mano kaham khe twlang nugwi aboni hwnkhai. Hwnkhe tabuk nini bwsai obo hai samung khlai tani thwimani nwng tabuk tamo nai? Bono ani agini ulni bobisot khai diya thang case. Acha. Company ni bumung case khlainai. Bo company o kam khaimani? Company bumung saimaya kho. Saimaya kho. Company o kam khaimani ta tobo na? Aro tamni bagwi sokoimani khe sai khna rwdi. Tini sokoimani karon hwnkhe Kochubari para o. Miya sarigo ojani khoroksa chini takhuk Mithun Debbarma. Bo samung khainani thanani lamani je samung khaio retaining wall. Retaining wall o watwi ni jora o ha kuwagwi gari kwlaiwi langma chokha miya horono. Aboni yagulo chwng tini bini mang kwthwino tubuwi bong nukhungo phaiwi kwchangmani yagulo tini bong nok nukhungo phaiwi bong custom ni jaga o chwng logi rwgwi phaikha. Tei abono bongni bagwi chwng bahai khe borokno niyai bichar riwi man, aboni bagwi chaitogwi tongnai. Bong nukhungo belai chukya jwngjalo tongo. Tei bini logi songno sak kupulung belai khairokma singcha. Chwng nijebo belai kha khamo. Tini abo bagwi chwng bongno tini phungo phaikha. Bono chwng chubawi bahai khe borokni je borokno compensation riwi bahai khe bongno phungo rak riwi man. Aboni bagwi chwng nainai, khwnao chini montri sir bo phai tongo, chini Bidhan Sabha ni montri, chini o Sabita Sramani montri sir, cabinet minister bo phai tongo. Ang chwng khwnao bong nogo phai pai, pal bo phai, bai phai, chubai man chwng jotono yapri sere. Sir, abo bo kami kwlai? Bo Kochubari, East Karangisora ADC village.